Adunthu abangke Babusing Rongpi, training. Pini nelitum dak West Karbi Anglong, dak Dongkamukam Irrigation IB along jitu nelitum first Mission Modi executive meeting pini si pangcheng chenglang. Lasi nelitum dak executive member do-an nelitum dak chetonglo. Pen nelitum Mission Modi keklemji kedamji abangke lalo, ilitum Karbi Anglong adang non ilitum akehai Tuliram Ronghang penang development klemlo. Aphi tame kephophe kelele dokok lang tahai. Setame nelitum ta kapaplengdunji aphan pusi nelitum ta la Mission Modi District Committee pen tame lang charidunpo pen klemdunpo. Lasi la Mission Modi akemang ke lahenlo. Ilitum khei party ke dak elongvet non ke opposition zero lo, voiphit setame dak cherap rappetlo, setame dak arpu BJP along arpu ke kephodunde keledunde atum aphan tame nelitum Mission Modi hoi pen tame nelitum chepa-ok ponpo. Keklem kedam ke nelitum BJP pen Mission Modi abangke isivet aparty si, aparty si klem rappet dam rappetpo. Lapen jitu dak Karbi Anglong adak konat ma kephophe kelele, educational konat development konat ansose nelitum ta national along kapeledunji aphan asi nelitum kachesik. Dak district along masi president lo masi secretary lo than-ikji ma? Dak abangke non ko ke district West Karbi Anglong ke neliphan si pini pen ke district West Karbi Anglong District Committee a president nelimen Kangbura Hanse neliphan si nangpekponlo. Lapen general secretary ke dak do, je jitu alangli non keklem unji abangke alangli Dorsing Teron hai, alangli klem unji, alanglilo Dorsing Teron asangho si nelitum president secretary nelitum arpu dengsi nelitum mesen mesen party along keklemdunji ansose puthot Karbi Anglong adang nelitum ta kapeklardunji aphansi BJP atum pen klem rappet dam rappet. Pini amei along nanglitum bai kopi alamthe si kiripon-iklo? Pini amei abangke nelitum jasemet pet abangke nelitum dak kachingvai abangke lalo, je Mission Modi District Committee abangke nelitum executive lo, seng-etlo. Tangte non kevangji abangke nelitum abangke lalo, pini sangothonic organizational matter chingvailo, je dak nine constituency do, alongtin a constituency along tame mondol sengponpo, pen kesangtang dolo, lapen non Mohila Morcha Committee alang, lata sengponpo, lapen Youth Committee, Yuva Morcha, la kethom tame nelitum kesengponji la July achiklo angbong petang-etpo pusi nelitum. सबसे पहले national president Ram Gopal काका जी और हमारे नॉर्थ ईस्ट के कोर कमेटी के इंचार्ज धन सिंह तेरन जी और आज न्यूली फॉर्म ये मोदी मिशन वेस्ट कार्बी आंगलोंग के प्रेसिडेंट साहब और मैं, आपका नाम? मेरा नाम उत्तम बसनेत है और মই অসম প্ৰধানমন্ত্ৰী ৱেলফেয়াৰ স্কিমৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আছাম প্ৰদেশ, প্লাছ এতিয়া আমাৰ ক'ৰ কমিটি লগত মিলি নেশ্যনেল প্ৰেচিডেণ্ট হোৱাৰ পিছত তাৰ লগতে মিলি এতিয়া মই ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ general secretary organising দিছে। এতিয়া আজি আমাৰ ক'ৰ committee north east in-charge Shri ধন সিং তেৰাং জি আৰু আমাৰ গ্ৰুপ মিলি, টিম মিলি মোদী মিছন এটা অৰ্গেনাইজেশ্যন অ'পেন কৰিছে। মিছনৰ উদ্দেশ্য হ'ল सोच बदलो, देश बदलेगा। तो इसका उद्देश्य यही है। तो सोच को बदलना पड़ेगा, देश को बदलना पड़ेगा, समय के साथ चलना पड़ेगा। नया जनरेशन के लिए हम आगे के लिए उनको मतलब एजुकेशन सिस्टम हो या मेडिकल सिस्टम हो, जो हमारे हाथ में होगा वो हम नेशनल तक ले जाके यहाँ के लोगों के बारे में, यहाँ के जो अवस्था के बारे में हमारे ऐसे भी हमारे सारे जितने भी हमारे बीजेपी के जो लीडर्स हैं उन्होंने जितना एफर्ट किया है उससे जो उनसे जो बच गया, जो एफर्ट वो जहाँ उनका गैप हुआ, उस एफर्ट को फिल करने के लिए हमें नेशनल प्रेसिडेंट श्री राम गोपाल काका जी ने नियुक्त किया है। तो ये सबका साथ है और सबका विकास है और सबका प्रयास है। इसलिए मैं अब लास्ट यही कहूँगा, मोदी मिशन एक ही चीज़ चाहता है, सोच बदलिए, देश बदलेगा। नमस्कार।